Keimah ka min cu Mai Grace Siang Hlei Tin, Kachin Land Post in ka si. Falam Disabled Organization in Saya Piang he tonbiaruahnak kan ngeihnak caan a si lai. Aw, ka hmin hi Mang Uk Piang ka si i, Saya Piang ti tla in in ko i, Falam Disabled Organization rami ka si. Himi kan CB puai, Suini puai ah hin tampi lungawinak kan nei i, himi ruangah muhdan thar mi dangdang tla in kan phuaisi hi in thupiter i in cawisang ti ka muh tikah hin ka lungawi. Cun a pahnihnak ah himi tuihsung Suinui puai ruangah hin mi tidan, mi tuahdan, tidan ding tete tampi keimah ah thansonak tampi tong in ka mu i ka lungawi ngaingai. Pahnih ceng tho kan leisak. Cun Falam myone hrekkhat ah member ka hawl, disable tlamtling lo pawl kha hmin cei in ka lak. Cucu keimah i hnaṭuan a si, hmaisa bik lai a si. Disable organization i kan harsatnak pakhat cu fund kan nei lo, fund hawlnak ding dan khal kan thiam lo tikah himi in hna tampi kan ṭuan thei lo i kan harsatnak le cu himi a si. Cun mipi khal in a chan nemnak le ropinak kha kan thei thluh hrih lo tikah himi te ruangah ṭuan hi kan harsa phah. Post na kan neih piak caah kan i lawm, dam tein kan i tong ṭhan hna lai.